Haimena je tingchu mai zai haimena je kelum de lei. Namai ndui keu zie kena tingkum kum changna ze ngkai ze medai hekeu mai tingchu gu Zeme mangka I Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka ndu railangbe tew ze Jharkhand State benai Maharashtra State ge assembly election loi gai lu ze Jharkhand State kane Chief Minister hangge du kelâng chi gai lu da kane leuse du chuna rei kechangbe Maharashtra State ge ze Chief Minister hangge kelâng chi gai mak re lei ze kacheu de lei. Maharashtra State ge ze Mahayuti government ne state ge ze government tei gu za zai penui ze ndui keu zie mengeu mai dezaine Chief Minister hangge kelâng chi gai lu ze tewkantipbe ta ze du tew gu lei ze kacheu de lei. Zai Maharashtra State ge ze CM gu race ge ze chuna railangbe ge ze Fadnavis kacheubepeu ne railangbe ge lamui lei ze kacheu de lei. Maharashtra State ge assembly election loi gai lu ze hechai kakat chang de lei ze cheu kane leuse du chuna rei kechangbe Chief Minister hangge kelâng chi gai mak re lei ze sa lei. West Bengal State benai a Sikkim State gu border ge ze gari kedibe bus accident tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige bus accident tewbe gene mina hang mengeu gene hang seruk riagume penui keringbe je ga gai di zai mina hang kereu mengeu ze sone du kieme kahezam de lei ze sa lei. Zai chibe bus ze Siliguri kacheube bam gene Gangtok kacheube bamme tat kau lei ze cheu zai chigene accident tew de lei ze sa. Zai chige accident tewbe gum ze Madhya Pradesh Khargone kacheube bam ge du bus accident tewbe gene napoine zai pelane mina hang medaime penui keringbe je ga gai di zai mina hang kereu ze teset sone du kieme kahezam de lei ze sa lei. Delhi gu keraibe ting Chief Minister tew ze bammepeu Arvind Kejriwal pe pî ne tat ro ze ziemmena kekiebe kakge gu kaibe luage mina hangkatpeu ne pechu ze hedui ne zuabi de lei ze kacheu de lei. Zai chige ziemmename ram ne nnum gaibe zane chibepeu pechu hedui ne zuabepeu ze keraibe ting Chief Minister tew ze bammepeu Arvind Kejriwal du ze pa keringbe tew ngga ra hangge ning kau ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Pa ba gene machis du lupat de lei ze cheu ze Aam Aadmi Partyme ne sa ze BJP partyme ne keraibe ting CM tew ze bammepeu Arvind Kejriwal du ze tew keleu ra hangge lang gai kau lei ze sa lei. Bombay High Courtme ne menâu benai menapeu hena ze bam leuse du kelaktewbe lam ge hesamki kedibe ram gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Bombay High Courtme ne sa ze heleume penui tingkum kum kereu teset chang makbe kau kelakpuipeu chang ze mei di ze bam leuse du pe tingkum chang makbe ziegene pa ne nei mak ze pe napeu nai penai a heta kesiabe tew ra hangge hesui nsa mak lei dezai nane chige pe napeu pechu nchi telai ne tewdau lak lei ze kacheu de lei. Pa kelakpuipeu chang di, pa mei di, pa pe mei tew lu ze bam leuse du pa tingkum kum kereu teset chang makbe ziegene pe napeu pechu nchi telai ne heta kesiabe tew lei dezai nane rape hangge lu gai gu lei ze kacheu de lei. Zai mpuimi mei bui mak gene meibe lam ge ze Bombay High Courtme ne hesam kedibe ram gai de lei ze kacheu de lei. IIT 2024 chunage tewchu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai IIT 2024 chunage tewchu ze bambe ze North East Assam State Guwahati gene tewtat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize ndui keu zie medai riak kechangbe tew gu lei ze sa lei. North East Nagaland State ge peting kum sangne kangibe ngi kedibe kedeirieme ne pinei ze zuawang ze bambe Hornbill Festival ze chunage hengi chu de lei ze kacheu de lei. Zai aize Hornbill Festival ze Nagaland ge chunage hengi ze bambe ze nzimai tingnai mikpui ge ndui keu zie kat mai ge tewchu de lei ze cheu ze aize ndui keu zie kereu riak kechangbe tew gu lei ze kacheu de lei. Zai aize hengi kedibe ze Naga Heritage Kisama gene hengi ze lamui lei ze cheu ze nzimai tingnai mikpui ge tewchu de lei ze sa lei. Bangladesh kedei ge peting ketiebe gene keleu zai kebuak zai chirumak ze Hindume ramme du target tew lu ze tew keleu zai chirumak ze minority kau ramme du ze tew keleu zai tew kebuak ze bambe kakge chuna Bangladesh kedei ge ze Shyam Prabhu Das kacheubepeu du du nîm dai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Bangladesh ge keleu zai kebuak ze bambe kakge North East Tripura State gu governmentme ne du action kedibe lu gai de lei ze kacheu de lei. Tripura State ge ze hereuki ge ze Bangladesh gene wangbe kau ramme du ze ilas tew ze teleu mak ku lei ze kacheu de lei. Bangladesh gene wangbe kau nra kesang hereu kesang ze bam leuse du Tripura State ge ze penui du ze hereuki ge ning tinggeu ze teleu ze pi mak ku lei ze kacheu de lei. Pelam zane chuna Bangladesh kedei ge tew keleu zai tew kebuak kesang ze bambibe ziegene Tripura State ge ze action kedibe lu gai de lei ze sa lei. Uttar Pradesh State Varanasi kacheube bam ge, Cave Station kacheube bam ge hemi taupepe gene gari pezat kecham kechambe haina sone du kie ze runsia tuan di de lei ze sa lei. Italy ge chunane surrogacy du ze universal crime hangge kû gai gu de lei ze kacheu de lei. Chuna Italy ge government tei ze bamme Meloni government ne aibe bill du ze pass tewpat lu ze hingde kahechibe hangge teleu gai de lei ze sa lei. Orissa State ge BSF gu IG lam gene sapenchi chiak ze sa gai ze wangka kedaibe tingkum kum 2026 riak kechangbe ge Orissa State gene henam sipaime bamme leine ze tew'ngga kam gu lei ze sa lei. Chhattisgarh State Bijapur kacheube bam ge kunta ka 24 lungge gene henam sipaime mina hang 19 sone du kieme du ze nim de lei ze sa lei. Uttar Pradesh State gu Chief Minister tew ze bamme peu Yogi Adityanath ne sa ze Uttar Pradesh State ge wangka kedaibe tingkum kum 2025 kum ge Mahakumbh bambe ge ze Indiaram kedei ge state bambe leine gene Chief Minister tew ze bamme menai a Governor tew ze bamme chibe program zai chibe Mahakumbh ge ze wangkam gu lei ze kacheu de lei. Chhattisgarh State ge keu 10 lungki ge gari accident tewbe ze 17,000 sone du kie ze gari accident tew de lei ze kacheu de lei. Zai chibe gari accident tewbe ze 12,000 sone du kie ze accident tewbe ge ze 5,500 sone du kieme ziemmename penui keringbe ze ngga gai di de lei ze cheu ze Chhattisgarh State ge ze gari accident tewbe ge 70% zane gari pechu gu kena bike ramme ze accident tewkang kie de lei ze kacheu de lei. Zai chige accident tewbe ze Raipur, Bilaspur zai Chhattisgarh State ge ze district sena ge ze gari ze accident tew ngkie lang lei ze sa lei. North East Manipur State ge peting ketiebe gene zat kena ngki menai Kuki makake keleu ze kebuak ze bambe chang chamai luke Jiribam District ge kakeleube pat dai ze zie 13 changge Manipur State ge ze leisiki college ramme ze lat kai dai da zai chirmak ze chuna rei kechangbe du internet data service ane kamton di ze lamui rei de lei. Zai chirmak ze pe kakge kakeleube patbe kakge Manipur State gu legislator miki ge attack tew ze tew kakeleube ge chunage mina hang tesenme du ze nîm kakak dai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Manipur State ge keleu ze kebuak ze bamme kakge Meghalaya State gu Chief Minister tew ze bamme peu ne sa ze Manipur State ge ze President rule kai leune i sing gu lei ze sa lei. Namai nduikeu zie 2 tingkum kum 2024 keu mai tingchu gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ze ningnui haimena ne nainsang ne pi gai ze ngking gai bambe ziegene ton di de lei. Video ze kekie metai ge share tew gai rangge kiam gai ze lamui lei. Haimena ze kelum de lei.